Қазалып қашатындарға қылмыстық жауапкершілік енгізу қажет. Мәжіліс депутаттары ондайлардың әрекетіне заңмен тосқауыл қоюдың бірнеше жолын ұсынды. Мәселен, қазалып қашуды ән арқылы насихаттап жүрген өнер иелерін сынға алды. Ондай өлеңдер бізде баршылық. Мұндай контентке тыйым салу керек дейді. Шынында да, қазалып қашу қоғамдағы үлкендер. Бұл мәселеге тек моральдық тұрғыдан емес, заң тұрғысынан да баға берілуге тиіс, деді мәжіліс төрағасы. Ерлан Қошанов бұл мәселе алдағы отырыста жеке талқылауға лайық екенін айтты.